Sathi khan, rasta bon hoi jaise de, etu rasta toh. Dimapur ja rasta toh, etu Jotsoma rasta te jabo lage, chutu gari khan toh. Moikhan spot te jai kena video banabole ase, etia jai ase. Tate bypass te, aru rasta block hua bi apni khan ke dikhai dibo. Video sai thakibi. Aji morning la latest update hobo. Etu karne apni khan bi video sai thakibi de. Moikhan jai ase. To ISBT, aru etu Dimapur National Highway 29. Etu ase. Apni khan tate Jabra up te bypass te jai na. Apni khan ke spot te kenika hoise etu rasta, kenika block hoise, etu dikhai dibo apni khan ke. Sai thakibi. Ami khan jaga te punchi ase, gari khan enika jam hoina phasi dina buhi ase. Thik punchibole ase jaga te. Khali bus phasia jaga toh, aro mati giria jaga toh. Ami jaga te punchi ase, apni khan ke dikhai dibo dei, sai lobi. Stop. To sathi khan, ami khan spot te ahina apni khan ke dikhai di ase. Etu ase landslide toh. Etu purana landslide area, Hotel Line, Jabra Up koi thake ami khan local language te. Aro etu poila para he etu landslide area ase. Etia toh upor para aro landslide etu norom mati khan ahina, enia ahina pura rasta khan borta kurise. Etu nohoina bi aro niche te etu main road bi loi jaise. Aro enia hoina pura rasta bi bonai ase. Aro phale toh kali ami khan apni khan ke update dia nishina etu hydro laga bi etu rasta block hoina thaka toh bishi bia para block hoi ase. Etu lal mati tate tok bi punchi na ase jam toh. Aro yate bi aro aji enia mati giri thaka toh kali evening para enia pura borta hoi jaise gari khan toh. Aro enia he mati, norom mati khan pura borta hoi jaise. Sathi khan, apni khan ke dikhai di ase etu. Ei sai lobi. Pura enika. Aro kali toh bus bi phasi na thakise, olop para giribole thakise hoile bi etu bus toh recover kuribole parise de. Aro Isor morom para, nohoile toh bishi risk thakise etu bus toh hoile. Etu Modern College Phipimala thakise, aro hoile bi bus toh recover kuribole parise. Etia toh aro etu bishi time lagibo, etu mati bi pelabole nimite, National Highway toh khulibo nimite. Aro ami khan Nagaland toh aro Kohima to Dimapur rasta toh bishi risk hoise de sathi khan. Poila bi koi thaka nishina, etia sabi, etia bi aro alag alag jaga te, alag alag destination loina enika rasta khan giri jai ase, norom hoina. Bishi risk hoise sathi khan. So, to ami khan spot te ahina video banabo parise, apni khan video sa nimite thank you. Aro log pabo next video te, bye bye.